ere kanga ere chi contract ngoji tolo gotware crisis ekebe bono aye tari wakana chibesa echichire account chitakere wakanwa 800 million atakere kanga boniga ahakanira abantu bakorokunga bagachete chinyomba chirionya bagatanga ne chipara bakorigereria nyomba tori gochiko yerigereria kogera geteneine yagure nyomba nere morochi yagure chio nyomba chiri chose bichiagaje tugochiteneine crisis sekata etekora etake chikoba buna kasi ero mubere bwo monto besa chiri gochiko kisi account ya tari gorusiba chire ime kwasa 800 million ara hakana contract asigakora abande bakure abande barwarire kasa abande abari gitari basinira ukorwa chibasa cyabo chire account chikasikoliren jiroche kaine onye ne chipare chibagoteba nga bakora korigereria nabwate chibo erwati yengo kare ko yetoma geko na serikali etakire national government etoma abantu baje korigereria chi kwende chipare echo bona abantu abarusetia masakumi baje korigereria lingi baje korigereria batari mete pare chabare mete chipare echo mabwata masakara bagatanga na ro yo wakano geko gara mundu ta complain gento ekeroire egento gekoro reto wa what okaewa ereso ayegota keiro kwarose likuba kefocha aba engineer ba satisfied ba ko ba ke certificate kana ole qualified wakanwa igota keire wakanwa mundu ta yora suye to akanu ke karo bwate interviews no nyengo tite okenira kana gato akanu go wakanwa immediately egento to request no nyeno roje tibasa cyargo sangereri wa revenue bacyargo sangereri kucibasa kininge ora revenue yairanire sepi abantu bansiro mogomo oli okoro kungasiro nkombo support echibale onyendi lyaligereri chechora upepo ndani kabisa ligereri mono kango ansire gasi buneta ke bunatebeti kuna bagusia kole gasi lakini ene chisegi ntu ntobwati segi nasi ntu esegi tobwate na iringa aba contract aba umeire aba contract chisukuru cheigo yume bana babo mbali chikanda sukuru bana babo abande basiri bukoragera na nyumba omuntu gakora kana contract tobwati kende mabuko na contract no muntu osikire ngakibona ategetekorete account ya biashara mbiri ko korekana pesa ncho chiko circulate account kito chikomenya goikaka n'abantu pending bills nande nano musuki woriore kwero kaigoranga no machemani agenda atimoke kabisa tika gotware tamata atekero ke karansire tena mabora abere ekero kanye kore na maiga ayebosire oije 2032 nalinda alitaye lakini asibona ninche to machemani nche machemani okisi county mali asesi ba kare biashara bya ene institution ngao ncholie n'abantu abantera iki abantu chikosequence kyanda kuna simba rocho muntu tako ngai ngano agenda hoteli oikaranso to berwa sa gocho nywe chaika ngamo manyo oyo aye ngo gochikote na sende nchi